Nai tongnai joto khapangni tahutai bok jongno haino hai chini koktibini koktuma joto lamsuko koktuma rongkha Champahour Thana Baikhopjak Purba Tokchaya ADC village Tokchaya kamingni Bwkhuk mona Devi Deborma bwsai hamjagui tongnai bwsaini mungkha Sujit Deborma bwsaini kami wngkha Komalpur Opreskor kamingni Takhuk Sujit Deborma borok kwnui no kainani hinui kok akon deui paimani yakulono phiaba borok kok kifli rikha nukhungni ma phano जों taklai kaijigya जों rang swnambui जों kaijak sinai जों tabuk phatar hasteo thangna hinui siming sawi kalangmani bai phiaba borok phatar hasteo chenaio tongkha Bengaluru tongkha Hyderabad tongkha Kolkata tongkha Delhi tongkha phiaba nukhungni borok mungsa silia tabuk obon tuino nukhungni borok jesa khaifano chini o video no tongkha hangke जों bai kwrung hodi hinui no nukhungni borok kok samani eba nukhungni borok koktuma phunungna bagui borok social media ni bisingtwi aboi mungri mani o Bwkhuk mona Devi Deborma songno oboni yagolo koikha nukhungni borok jodi no nugui tongkha hingke phatar haste phanto Tripura haste phanongtho jodi no nugui tongkha hingke nugui rombui tonidi obono kok khasarkha nukhungni borok bo phiaba tabu borok thangmani hingkai 2023 year bisibo thangmani borok phiaba tabu bo nukhungo kifili chokpaya tai phone call hap tongibo phone call lomya obo haikeno tabu nukhuni ma phani mokol mukti khlaijak hinai sawai khnarikha Bwkhuk mona Devini bibi tai bumama buma bu phanjane rok bwsa khorok noi jormo riwoi rimani yagulono khoroksa omo haikeno nukhung yakari thangmani phiaba bwsai naharmani yagulo kainani hinai kok akon laimani yagulono nukhungo kaimung borok kaijana solia tai borok phatar hasteo thangai borok omo haikeno tongoi tongmani tabu bwsaide bihingno phalui chakha nakiba thaiya thangkha tabu borok mungsa silia eba mungsa borok bai jogajuk mainani bagino nukhungni borok belekhena wanaja nainedi tamsai khaka bon nukhungni borok video report chini kok tv je narok tini chungno ringmani tamungkha gothona tangi maringa sakare Wila na chini kok tv na hambai sing naharma karon hangkai sini baini basajak iko baireo thamani mani basai bai gangkai borok ayang sala nogo basing thaka hangkai yango phaiga thike tongai mani ke borok kajana nei deda kon lekha deda mane masta hangkai borok kajana rangkri borok bare thlaika bare thangka prai 3.5 bokor kai to khata hangkai tham kurung borok sumai phunai kok sahalai tonglai kha tongayo hangkai tabung ni pore khai borok sumai phun bai puno kok ro masalia kahna tong khamya tong opting to khata jogajuk kori khata hangkai tabuk je nini baini basajak nini mungtamo mona Devi Deborma mona Devi Deborma hangkai bwsai kai Sujit Deborma Sujit Deborma para borobini Komalpur Opreskor Opreskor parani acha Sujit Deborma na Sujit Deborma bobai bwsuk bisirong kha hamjalai tongmani boro iko thamani haikin ta saras na bwsoro baloko boro hamjalai tongmasi boro hamlai tomato afro prai asomas pore boro thalaika kainani hini ke dia dijak da muti boisama so kanya ni afro salai mani aini garjema yang garjen chung angni jibo thangu afro nge tamga pro kailia afro kanya ni koleka olka tamgo takle kajak liya ni borok saw borong no hijang nin je boro hamjai tong borok kren sakata osala saw kanya borok bare thanani kong kata aram kata nge bare thana borok nok borok saya thang nong borok no saya aing mo saya ana aing otlabo aing nok bin ma babu no saya nge yang nini baini bo sarok bo nono bo saya nini baisono slangya ane kenai khoi thangka khari thangta kenai acha ngai tabu khai norok bai kono jogajuk koroi suma kono jogajuk boro hangrani sikang kol kisa salaika mo laithana hangrai yo gar por ke boro kol receive khaliya gas sangkha boro kahamna tong haya tong phone bai simpan kong mana musungmani borok sing no kam haya tau saime sing tam khai tong awon bagai sing masaka awon bagai norok tini ringi masaka tabuk borok bo jagar ko tongna je nong sondego na normo je sahar marok sakana ko je hangai pul kol khai marok bo jagar tongna borok borok ka sawo senayo tong nei senayo hingga kai
Tabuk borok cenai jatong borok botong abo borok sapol jung tak saisi me yata. Nggak tabung nuktam koinnya je fatar hasto tong tong najin tipra selu kurang boro nuk tong kangkai. Je fatar hasa tongnai tipra sasin tipra sarok. Jadi borok no nugui tong kangkai. Jungno kisa phone no fan khaye kontrak khaye na bagi kojau. Nggak nuk tong hasil seperti jaga phang na. Tripura phang tu fatar phang tu. Tipra phang tu fatar phang tu jadi nuk tong kangkai. Sahana neng tu. Sahanang tu. Nini mong kai. An mungkin jitu orang nanda borma. Matam para. Tokchaya para. Mau bo pancu Bwkhopjak. Purba posin Tokchaya. Posin. Purba Tokchaya. Sagare monai nini monai songje nokungni kamai thangmani bosak balokha. 3.5 বছর হানা পড়া 3.5 বছর তাও bo jaga tongna rok saide man je jana mote মাসিক সাইমে বড় চেনাই চেনাই ছৌতা nini apon monai da আন বাহানি যে nga nini boi ni para hangkai কমলপুর komolpo তারপরে পারাপুর nga oro rok phai tong hike bo ফাইকা ফাইসি বড় থাঙ্গো লাই সুখাই তংলাইও তা tai kaina bo রাবো ইসকেরে বড় পাই ফাইকা ফাই ব্যবসা খেবে kata গাবন পরে না বড় থাঙ্গো থাঙ্গি তংলাই থাঙ্গি তংমা পরে না বড় তাম খাইব জগা জংলাই তাম খাই থালাইগা ছেমে তা nga kaina rok ni dia sena দিজাকছে nga tabon nung tam sanani ni bahan je kamai thamon te tam sanai fatar tonai nung বড় যেখানে পান তংথু ছেনে chade tamone sana ba ang tano namo sai ton na bang no na hana musung ta borok je kin pan tong thu borok jete bo chin mo bidunu no na ko phanyang thu e phile ki phile nini mong khai an mo khai bina ta ta ban parang Tokchaya na